Empezamos el año con un recopilatorio que esperamos que os guste. 3 recetas para usar la olla rápida de forma fácil y sencilla. Empezamos con estas lentejas vegetales. Para ello, hemos tenido las lentejas durante 8 horas a remojo. Yo las dejo la noche anterior. Las colocamos en la olla rápida y le incorporamos las verduras. La berenjena cortada en cubos. Intentad que sean todos iguales. Una cebolla entera. Una zanahoria que le quitaremos la piel y cortaremos en rodajas iguales. Pimiento rojo picado en cubos. ...50 gramos de espinacas que remojaremos en agua muy bien para quitarle todas las impurezas. Las picaremos y le incorporaremos el tomate y la patata chascada. Para terminar las lentejas incorporaremos las especias. Yo le suelo poner una cucharadita de pimentón dulce, 2 hojas de laurel, aceite de oliva virgen extra, sal y pimienta. Las cubrimos con el agua, tapamos la olla rápida y la ponemos al fuego, a fuego fuerte. Una vez que empieza a salir vapor, le bajamos el fuego al mínimo y las dejamos durante 20 minutos, tan sencillo como eso. Y tendremos unas lentejitas con verduras súper ricas, es una opción vegana y perfecta para la vuelta después de todas las navidades. Si os ha gustado, ya sabéis, dejadnos un like en esta receta y ahora seguimos con las dos siguientes. Unas alubias estofadas y una salsa de tomate con carne que está buenísima. Como os hemos dicho, lo primero que haremos la noche anterior es poner nuestras alubias a remojo en agua mineral, que no se os olvide, si no os quedarán duras. Pasadas las 12 horas las escurriremos muy bien y las reservaremos. Ahora empezaremos a cortar los ingredientes de nuestra fabada. Empezaremos con la cebolla. Como veis, debemos quitarle la piel y picarla muy bien. Ya sabéis que nosotros hoy vamos a hacer la receta en una olla rápida, reduciendo el tiempo de cocción a unos 30-35 minutos, pero podéis hacerlo en una olla normal, de forma tradicional, dejándola de hora y media a hora y 3/4. Una vez que tenemos toda la cebolla bien picada, la reservamos y cogemos los 2 dientes de ajo. Como veis, les quitaremos un poco la piel y con ayuda del cuchillo los chafaremos. Simplemente haremos eso para que suelten su sabor. Cogeremos la olla, añadiremos la cebolla picada, los 2 dientes de ajo, las hojas de laurel, como veis yo le he puesto 3 secas, pero podéis ponerle 2 grandes y si son frescas mucho mejor. Añadiremos nuestras alubias y el agua mineral, como veis hasta que cubra, más o menos entre 1 litro y 1,5 litros. Añadimos el pimentón y por último el compango. Antes de añadírselo lo lavaremos en agua caliente durante 2, 3 o 4 minutos para que suelte un poco su fuerza. Lo incorporaremos a la olla junto con el aceite de oliva. La sal se la añadiremos al final. Una vez que ya está hecho nuestro guiso, lo probaremos de sal y si es necesario se la añadiremos. Cerramos muy bien la olla y la llevamos al fuego, al máximo de nuestra vitro, inducción o fuego de gas, hasta que, como veis, empieza a salir vapor. Entonces la bajaremos a fuego medio bajo y la dejaremos de 30-35 minutos.
En ese tiempo ya tendremos lista nuestra fabada. No abráis la olla, la tenéis que dejar apartada hasta que se enfríe por completo para que se vaya bien el vapor. Es muy peligroso si lo abrís ahí. Entonces, al día siguiente, la servimos. A mí me gusta hacerla de un día para otro y como veis, solo tenemos que abrir y servir. Lo primero que haremos será cortar en trozos la cebolleta. Machacar con ayuda de un cuchillo los 3 dientes de ajo. Cortar en trozos bien grandes la salchicha y la costilla de cerdo. Pondremos la olla al fuego y salpimentaremos los trozos de costilla. Los añadiremos a nuestra olla rápida WMF y los sellaremos muy bien con un poquito de aceite de oliva. Reservaremos y añadiremos en la misma olla la salchicha primero y después nuestra cebolleta, que se cocinen durante varios minutos bien. Incorporamos el vino tinto y dejamos otro par de minutos. Por último, incorporamos las costillas de nuevo, el tomate frito y nuestras hojas frescas de albahaca. Cerramos bien nuestra olla rápida, la colocamos en posición cerrada y una vez que está en el fuego y sube el vapor, lo dejaremos 30 minutos. Pasado ese tiempo ya tendremos lista nuestro ragú napolitano. Mirad qué buena pinta tiene. Solo tendremos que cocer pasta y servirlo acompañado de nuestro ragú, un poquito de queso parmesano y más hojas de albahaca fresca. Como veis, es una receta muy sencilla que esperamos que os guste. Si es así, dejadnos vuestro like, suscribiros al canal y compartirlo para que llegue a mucha más gente. Nosotros nos vemos en el siguiente vídeo y por Instagram. Un besito.